Dan zit je met z'n allen hier in de Sluske en dan ben je gewoon een beetje aan het feesten en een beetje aan het springen en een beetje aan het zingen en een beetje aan het drinken. Dat is geweldig, geweldig. We komen uit Friesland, hey! Papa! Ik kom helemaal uit Zeeland, hè? Speciaal hiervoor. Speciaal hiervoor. U heeft wel een hele partij met feestende jongeren voor de deur. Ja, ook leuk. Wij houden ervan. We zijn hier met, met alle mensen. En uh, ja, gewoon alle vrienden en, uh, en, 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 en mensen en, en, en familie. En... Ja, wat is het hichtepunt? Uh, dat, dat ik net vertellen. Dat hoor ik mooi van mezelf. Wat je Dat klinkt heel spannend. Ja, het, het week heel spannend. Ja? Jazeker, ja. Ja, zeker. Het gaat hartstikke mooi, joh. Laat je net naar het wettertje in plak van naar het scherm? Nee, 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 nee. Dit, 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 dit is toch mooi? Wat gebeurt erachter? Ja, ja, dat ze met eerst verstaan. Wij pikken die sfeer wel op. Ja? Ja. Dat komt goed, op zijn lemsters. In plaats van goed, goeie. Kun je wat goed zien? Ja, ik kan je prima zien. Ik heb heel, helemaal vrij uitzicht. Ik geniet mijn volle teugen.